Zwavhuḓi ndi zwa uri ni mutendi a ḓivhaho u tshidzwa hawe. Yesu Kristo o fela kha tshifhambano kha place yashu, u badela zwivhi zwaṋu uri a kone u ni fha vhutshilo vhu sa fheli. So iyani kha Yesu Kristo zwino, ivhani wa u ṱoḓa mutshidzi ngori ni a zwi ḓivha uri ni muita zwivhi. Ni vhee fhulufhelo ḽaṋu kha Kristo fhedzi. U farelwa zwivhi zwaṋu na mpho ya u tshila tshoṱhe vha ḓo ni fha zwone zwino. Iyani khavho ni ri, Murena Yesu, ndi muita zwivhi, ndi a zwi pfa, ndi khou ṱoḓa u tshidzwa. Ndi khou fulufhela vhone uri vha mutshidzi wanga. A vha dzhene kha vhutshilo hanga zwino vha mpfarele, vha mphe vhutshilo vhu sa fheli he vha vhu fulufhedzisa. Zwi iteni wane nḓila ya heaven.